Vakavinavinakataki keda tale tiko na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka tale kina vei keda na gone, ena dua tale na gauna vakarautaki ena noda porokaramu vakarautaki, sa i koya na Rakavi Me iCavai. Kidavaki kemuni kece sara na lewe ni vanua ni sema tu mai ena noda veikoro vakaviti, ka vaka tale kina vei kemuni na sema tu mai vanua tani, vei kemuni na dau qito. Vinaka vakalevu na duavata tu mai ena wase ni gauna vakarautaki ena siga edaidai. Ia, ena siga nikua ena Rakavi Me iCavai, me vaka sa vakaraitaka tiko yani ena vuku ni vakatataro e tiko ena yaca ni porokaramu oqo, Rakavi Me iCavai. Me ka ni cava vei keda na rakavi? Ia, ena vuku ni veitalanoa eso, vakabauta ni sa da vuli tiko mai kina. Dua tale na italanoa eda na rogoca tiko ena siga nikua, sa i koya na italanoa mai vei Kini Douglas. Oqo e dua na turaga ni Kadavu, me na qai vakamacalataki koya. Mutu, bula vinaka mai Kadavu. Vakanuinui vinaka tiko yani ena wase ni gauna vakarautaki. Na wekaqu, bula vinaka. Vinaka, na yacaqu ga o Kini Douglas. Cauravou ni Nukuvou, Nakasaleka, Kadavu. Vasu i Naboci, au Nakelo, Tailevu. Sa dina. Vakaveiqaravi tu yani tabacakacaka ni ovisa i Mobile. Au via oti qo e tolu na yabaki. Vakaoti ga i Naitutu, Tailevu. Noqu gonevuli, sega sara ni bau qito vale na primary school. Na primary school ni a vuli e Suva se ni vuli tu ga i mai Visama. Tautaki mai i Vunimono Islam. Sa qai mai vakatinitini vuli tu i Nausori Primary. Noqu gonevuli sa mai bau qai dewa ni QVS na 2008. Ke bale na gonevuli, donumaka na qito ni gonevuli ena primary school na rakavi. Ni vakaitavi kina? Sega sara ni dau lomaqu tu na qito. Dau gumatua na vuli, va ni vuli mai na koronivuli kei Idia, e sega ni lomaqu tu na qito rakavi. Yaco mada mai na gauna ni vuli ni September, ratou kere au na qasenivuli. Au vakaraitaka vei iratou ni sega ni lomaqu tu na qito rakavi. Au sega ni kila tu na qito. Ena gauna ni o sega ni qito tu mai kina primary school, bau so na gauna ni da dau qito keda na gone iTaukei, vakabibi ni suka mai na vuli. Bau mai qito toka vakalailai ena qito rakavi, na touch rugby, qito vata kei ira na gone. Vakago tu na, e sega ni dau lomaqu tu na qito. Dau vakago tu noqu mai touch tu ga, vakailala tu. Levu ga na gauna dau tu ga i vale. Saga tu noqu ka ni vuli, me vinaka noqu ka ni vuli. Na kila ni 2007, rua a gole vata kei noqu na lai saravi ko qase vei au. Au se vuli tiko kina i QVS. O yacana tale o Kini Murimurivalu. Keirau lai sara qito ya, ratou fainala ki Lelean na yabaki na, ki RKS, 2007, ratou a winitaki. Mai kea sa qai tukuni kina o tinaqu vei au mo lai vuli QVS, baleta mo vaki ko qase vei au. Mani sega ni yaloqu tu na lai vuli, mai vuli tu ni kila ni na lai yaco ga i ka na lai fositaki ko qase vei au mo lai qito. Io, vinaka, au sa qai lai qito sara tu ga i QVS na 2008. Na caka mai na term tu ya, term ni qito. Ratou mani kere au kina, a caka mai na, a biu mai na notice board ko via trials na under 14. Mani nakinaki tu mo lako ga lai sarasara tu i Batinidrara. Ratou mani raici au mai na vakalesilesi ni under 14. Ratou sa qai tukuni vei au mo tovolea tu mada na qito rakavi. Qito. Dina ni sega ni lomamu tu na qito, me vaka ni da tiko i koronivuli, na ka kece era tukuna na qasenivuli se da na vakayacora. Mani tiko ya au tukuna vei iratou au sega ni kila sara tu na itutu na qito rakavi. Sa qai ratou tukuna, io, duri tu mada ga i sau. Mo tutu ya na wing. A qai waraka tu ga me lako mai vei au na polo, ke sega au sa wele tu ga i sau. Io, mani toso mai kea na qito, na gauna au tekivu tovolea kina, sa qai kila na kamikamica ni qito rakavi. Au lakova so na vanua se bera lakova na gauna ni primary school, na gauna ni high school ya, qito vei QVS. Qito vei tiki RKS. Au raica na kaukauwa ni qito vata kei na ka e koto mai na rakavi. Levu na tamata au kila, levu na vanua au butuka. A mani yaco na gauna sa mai tu, a mai vale sa mani, a qai biu tu noqu tataro me dua na gauna mo winitaka na Deans. Mo vaka ga ko qase vei au, mo winitaka na Deans. Sa mani sasaga tu mai, lako mai vale. Dau sereki mai vaqo na vuli. Lako ga mai train ga vata ira na, dau mai touch tu ga vata ira na gone mai Lakena, i Sasa. A dau train tu vata ira na timi Lakena. Sega mai Sega sara tu ni lomaqu na vakailala niu saga tiko mo dua na gauna mo tamata qito. Tamata qito rakavi. Yaco me a keitou lai win, kila ni keitou vei oti beka ni Dream Team i Kivesi na 2012. Yaco me keitou lai win-taka na Deans. E dina. Io, na kuli na vavarau ni Deans vaka sara tu ga na vavarau qo na Five Brother. E dua na ka levu tu vua na secondary school na Deans. Kila ni tekivu ga na yabaki keitou sa vavarau tu, vavarau tu. Levu na mavoa yaco. Mani yaco na sotasota, otioti ni qito vata kei RKS ke. Ko me valataka na matai ni tutu. Ke sara mani veisautaki noqu itutu o Turivisa, o Masta Vatuvoka, se principal tiko mai kina Kivesi. A mani tukuna o koya mo tevuli lade mada mai liu. O mai qito first. E dina. Kila niu sa qi vanua sara ga sa, ni tekivu mai na under 14 ki na under 17 noqu qito halfback tu ga, wing. Noqu na fullback. Se bera vakadua ni qito na first, sa qai mai qito sara tu ga na nona sa mai veisautaka na itutu ya o Masta Vatuvoka. Kila ni vavarau, sega ni ka rawarawa na vavarau na Deans. Yaco na gauna lai yaco na mavoa. Vaka, da veisaga tu me da dara tu ga na singlet ya me yacova ni keitou laveta na bilo na yabaki ya. Vei keitou sa vaka e ka ni draki tu vei keitou na wini. Keitou wini tu ga mai veiyabaki. Ni gauna keitou lai winitaki na Deans ya, keitou veimosi, keitou veitagicaki ga baleta ni keitou kila sa oti ni gauna keitou na qito vata tale kina. E, sa ka dina. Keitou se macala so na lai tomana tale nodra qito se so sa cegu sara i kea nodra qito. Koya ga na ka e dau mosi tiko vei keitou na qito na Deans ni a otioti sara ni yabaki ni vei keitou me keitou qito vata. Me yacova ni gauna keitou veitalatala tale mai. O Mesu Dolokoto. Mesu, o Tui Kamikamica. Levu tale sara tu ga mai Niusiladi, keitou tu vata mai Niusiladi na yabaki ya. Lesauvua, o Ralulu. Ra tu kece ga mai valagi. Se ra tomana tale nodra qito. Qito vaka na club rugby mai Niusiladi. Vinaka vakalevu. Vinaka, kila bibi mai Kivesi 2012. Oti ya mai tu tale ni vale, eratou mani kerea tale i vale ke se cava, se lomaqu tale mo lesu tale i koronivuli mo lai oti yani tale nona, mo lai form 7 tale, me vaka ni se qai yabaki 18. Sa mani tukuna vei ratou se sa rauti au vinaka na yabaki ya. Tou sa vinaka, sa rauti au vinaka. Mo sa lako ga mai ni oti ga noqu vuli university. Mani vale na donumaka vale na trials ni under 20, mani cigi tu mai kina yacaqu. Mani trials sa keitou gole sara na World Cup i Varanise. Ni sa tu ga me a donumaka na sa mai kacivi au sara o Master Aaron mo sa mai lewe na timi ni Tasiri. E dina. Na 2014. 2014. Matai sara ga ni gauna nomuni daramaka kina na singlet ni Naitasiri. Tani yabaki. Tani gauna vei au mo se yabaki 19. Qito me a vei Naitasiri, yacova na gauna lai Warriors. E dina. Na yabaki ya, sa lai mani dua noqu contract Niusiladi, au gole Niusiladi. Lesu mai au sa qai mai sotavi neitou na tiko qo. Oi, nomuni la gole i Niusiladi, mai sotavi nomudou na. 2017, keitou sa qai vakaoti kina, vakamau kina. E dina. Sa yabaki vica ni sa vakaoti kina na wekaqu? 22. 22. Gauna au veitau kina, au sa qai tukuna vei rau noqu itubutubu, sa veitau tiko. Sa mani rau tukuna vei au, qo sa vinaka cake ga mo sa vakamau tiko, baleta me rawa ni o savasava tiko nomu qito. Ni rau i vale dau tokoni au na qito, dua na ka rau dau vakatavi au na savasava. Au mani vakaraitaka vei noqu itau, sa mani vakadonuya koya, keirau sa mani vakamau gone tiko. E dina. Io, kila ni sega ni ka rawarawa. Sega ni ka rawarawa. Kila ni levu kece na dauqito ra kila tu na dredre. Ni bula vakaoti vata dua na tamata qito, kila ni levu na gauna kemu qo tu vaqo na keba. Lako tu vaqito, sini lele na gauna tiko i vale, mai vua na levu na gauna o spend taka tu mo tereni, tu vata nomu ilala na vanua ni qito. Na keba. Kila ni sini bula rawarawa. Vavinaka vei rau na tubutubu ni rau bau vasalataka i vale. Vei neitou na. Ia, 2017 ga au sa qai gole i Suva, baleta ni keitou se qai oti ga mai na recruit ni ovisa. Mani kila ni keirau qai pass out mai, sa pass out mai, sa veimama tu na season, sa oti tu na vei semi final. Mani sasaga tale sita mai Naitasiri, mani ratou tukuna vakalesilesi ni sa voleka ni oti na qito. Sa voleka taka ni oti na season. Mo sa wawa tu ga va me yacova na yabaki tarava. Mani cakacaka tu ga, tou mani keirau na timi ni Police Blue mai Nasova. Keirau sa mani lai qito kina. A caka gona sa me challenge o Suva vei Nadroga. Ratou mani dreti keirau tale mo lai qito vua na timi ni Suva na 2017. Me, ia, ko ga na timi a Suva ga. Oi. Iko na tevu na qito me yaco mai qo, e rua ga na timi, o Suva ga, o Naitasiri ga. Kila ni qo va me dua na qito levu taudua tu i Viti, na vanua i Viti, na challenge ni Farebrother. Na loma ni macawa, levu tu na dau ni veitokoni ra gole tu ga mai veiyakavi. Io, gauna mada ga qo keitou saga tu me keitou vavinakataka na veimalumalumu me gulu lalai keitou vakayacora mai na sota ki Nadi. Keitou saga me keitou vavinakataka na neitou malumalumu se bera na lako yani vata ki qito na siga ni mataka vata ki Namosi. Namosi tale a timi champion, ratou sa vakarautaka oti mai na macawa sa oti, sota ki Nadroga. Ratou vakadavori Nadroga ena ratou rara. Ratou vavarau tu, vavarau vinaka tale, kila tale ni dua na qito vinaka na macawa. Vinaka. O, vinaka, vavinaka vei iko ni o sureti au mo mai nomu vulagi na nikua. Me vavinaka tale na dau ni veitokoni ra tu qo i Naitasiri. Era na dau masulaka tu mai na timi ni Naitasiri. Kila ni macawa bibi mai na lewe ni vanua qo. Vavinakataki kemuni vakalevu nomuni dau masulaka tu mai na timi. Ni dau ni veitokoni sega ni cegu rawa na veiyakavi. Vavinaka tale na bula mai vale. Kila ni levu na gauna dau yali tu mai vale. Vavinaka vakalevu ni ratou dau masulaki au tu mai na vavarau tu vaqo na keba na qito. Vinaka vakalevu mai tau. Io, vinaka vakalevu mai tau. O keitou qoi na Highlanders, e? Au vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni qito rairai vinaka, qito kaukauwa tou mai qarava na siga nikua. Ia, ena vuku ni qito na siga nikua, a cava na nomu rai? Matai au vakavinavinakataka na Kalou na qito na siga nikua, kila na rakavi dua ga na wini, dua na lusi. Kila ni so ga na malumalumu keitou vakayacora, so ga na ka lalai keitou vakalevu iratou kina. So ga neitou malumalumu ya ko vakavuna kina na nodratou sikoa, vakavuna kina na neitou druka na siga nikua. Io, ga na rakavi dua ga na wini, dua na lusi. Io, vinaka ena vuku ni nomudou qito sa oti kei na nomudou qito ena siga nikua ena vuku ni challenge. A cava na nomu raica na kena duidui mai na qito sa oti kei na qito nikua? Ba, vaka na fair brother. Lako ga mai vakadua dua na gauna. Kila ni dua na qito vinaka ratou solia vei keitou na Mosi. Dua na qito kaukaua ratou vakarau vinaka. Ratou sa vakaraitaka tale ga ratou ni ratou sini vakacalaka na ratou winitaka mai Sigatoka. Kila ni keitou sini, so ga na, koya ga, so ga na malumalumu keitou a vakayacora. Vakavuna kina na nodratou qaqa na siga nikua na timi ni Namosi. Ia, ena vuku ga ni na qito ni siga nikua, dua na ka na levu ni veitokoni era veitokoni tiko mai ena nomudou vakavakarau tu mai me yacova mai na siga nikua. A rawa ni da na raica na levu ni lewe ni vanua nodra tiataka tiko na Go Black Go, Highlanders se Naitasiri. Dua mada na nomuni vosa ni vakavinavinaka. Ta, vakavinavinakataki kemuni na dau ni veitokoni. Ra lako mai na siga nikua, so beka ra biubiu sara mai cake na mataka lailai. So beka ra biubiu sara mai mataka lailai, ra saga tu beka me ra mai sara qito. Vinaka vakalevu na dau tokona tu na timi ni yasa ni Naitasiri. Kila ni sini koya na ka ni nanamaki mai kina siga nikua, keitou vakavinavinaka. Ni tu tu ga va na yasa ni timi qo na veigauna kece. Na lusi se wini, kila ni ra dau tu ga na dau veitokoni Naitasiri. Vinaka. Ia na nomu vakavinavinaka vei iratou na nomu vuvale mai vale? Io, kila ni sini tu qo ratou mai vale. Kila ratou dau veitokoni tu ga mai na masu, vakavinavinaka tale tu ga vei iratou na ratou dau tokoni au tu na veiqito kece au dau qito kina. Vinaka. Vinaka vakalevu na wekaqu. Vinaka. Vinaka vakalevu. Kalougata ka qaqa. Vinaka. Vinaka vakalevu na sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki na Rakavi Me iCavai. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.